Céard a itheann siad hían. Itheann an tasal féir. Itheann an béir bán éisc. Itheann an béir dubh toraigh agus cróna. Itheann an bó féir. Itheann an broc péisteanna. Itheann an coinnín leitís. Itheann an camel duilleoga. Itheann an madra feol. Itheann an kangaroo féir. Itheann an cuiocháin péisteanna. Itheann an cuireadh féir. Itheann an capal féir. Itheann an cearc síalta. Itheann an crogal éisc agus tartar. Itheann an coileach síalta. Itheann an dabhrach duilleoga. Itheann an taon dearg éisc. Itheann an asóg coinníní. Itheann an elephant féir agus duilleoga. Itheann an mac tíre fia. Itheann an fia duilleoga agus féir.